Así juega un botcito en VR sin hablar, parte 1, y espero les guste el video. Cada like es un centavo más para el editor, para que pueda comprarse su moto XD. Aquí empezamos, observando el panorama para ver dónde puedo caer, y de paso agarrar ese corazón que nos servirá al final.